Пӗлтӗр ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Чӑваш Ен ертӳҫи халӑх пуҫарӑвӗпе ӗҫлекен программа пирки калакан хушу кӑларнӑччӗ. Нумай ялта ҫак ҫӗнӗлӗхе ӑнӑҫлӑ пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Канаш районӗнчи Сухайкассисем ҫулла программа пулӑшнипе ялти культура ҫурчӗн ҫивиттине юсарӗҫ. Хӗрлӗ ҫивиттиллӗ икӗ хутлӑ ҫурт таҫтан аякран курӑнса ларать. Пӗлтӗр ҫулла Сухайкассинче клуб юсама тӗллев лартать ял-йыш. Халӑхран пухнӑ укҫапа ял тӑрӑхӗпе Канаш район администрацийӗн тата республика хыснисенчен уйӑрнӑ нухратпа ҫакна пурнӑҫлаҫҫӗ. Паян иккӗмӗш хутра юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ӑна вӗҫлесен клуб, вулавӑш тата ял тӑрӑх администрацийӗ пӗтӗмпех пӗр ҫуртра вырнаҫмалла. Кунпа ҫеҫ ҫырлахман Сухайкассисем. Кӑҫал ҫине тӑнипе тепӗр ҫивӗч ыйтӑва татса пама пултараҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнчен вара пӗчӗккисене ялтан 5 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ Канаш хулинчи ача сачӗсене леҫмеҫҫӗ. Ялти вӗренӳ ҫуртӗнче шкул ҫулне ҫитмен ачасем валли ушкӑн ӗҫлеме пуҫларӗ. Канаш хулинчи ача садне ҫӳрекен ачасем вӗсем, паллах, яла шкула таврӑнмаҫҫӗ. Вӗсем хуларах вӗренеҫҫӗ. Малалла та ҫавӑнпа пирӗн ялти шкулта ачасем чакса пыратчӗҫ. Ҫавна ҫакӑн пирки шутласа шкул пӗтсен ял та пӗтет тесе эпир ҫак ыйтуна ҫӗклерӗмӗр. Ял халӑхӗ пирӗнпе килӗшрӗ. Ача-пӑча сачӗ ялта кирлӗ тесе вара эпир ҫак программӑна хутшӑнас терӗмӗр. Проекта пурнӑҫа кӗртме 1 миллиона яхӑн тенкӗ кайнӑ. 60 процентне республика уйӑрнӑ. Ыттисене вара район тата Сухайкассинче пурӑнакансем тӑрӑшнипе пухнӑ. Кунта халиччен пирӗн икӗ пуҫламӑш класс класӗсем пулнӑ. Ҫав классене реконструкци туса эпир вӗсенчен туалет турӑмӑр, ача-пӑчасен япалисене ҫумалли пӳлӗм турӑмӑр, вестибюль тетпӗр, вестибюль турӑмӑр. Ҫавӑн пекех тепӗр пӳлӗмӗнче запасной выход тетпӗр. Запасной выход тоже турӑмӑр. Енчен те вӑл запасной выход пулмасан пирӗн унта 10 анчах ача ҫӳреме пултаратчӗ. Халӗ вара 20 ача таран ҫӳреме пултарать. Пӗчӗккисен ыйтӑвне татса панипе пӗрлех ял халӑхне ӗҫ вырӑнӗпе те тивӗҫтернӗ. Елена Зиновьева шӑпах икӗ мулкача тытакансенчен пӗри. Пирӗн шкулта иккӗмӗш ушкӑн уҫни мана питӗ савӑнтарчӗ, питӗ лайӑх. Манӑн хамӑн икӗ ача. Малтан мӗн аслине хулана илсе ҫӳренӗ, питӗ кансӗр. Халӗ хамӑрӑн ялта ача сачӗ пулни питӗ лайӑх. Кӗҫӗнни те, асли те ку ача садне ҫӳреҫҫӗ. Ҫӗнӗ группа уҫӑлни мана та ӗҫ вырӑнӗ парнелерӗ. Эпӗ кунта кӗҫӗн воспитатель пулса ӗҫлетӗп. Халӑх пуҫарӑвӗпе тунӑ ҫурта паян 33 ача ҫӳрет. Вӗсенчен 18-шӗ аслӑ ушкӑнра тавра курӑма аталантараҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара икӗ ушкӑн 40 ачана йышӑнма пултарать. Ҫутӑ та ӑшӑ пӳлӗмсем тунӑ хыҫҫӑн кӑштах укҫа та перекетленнӗ. Вырӑнти ертӳҫӗсем унпа коридорсенчи алӑксене улӑштарасшӑн. Пур ӗҫе те ҫулталӑк пӗтиччен вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫула вара Сухайкассисем ҫӗнӗ шухӑшсемпе кӗреҫҫӗ. Ҫак программа ӗҫлеме пуҫласанах ку программӑна пӗр проектпа ҫеҫ хутшӑнма пулатчӗ ҫулталӑкне. Халӗ вара йӗрки улшӑнчӗ, пире халӗ ҫӑмӑлрах, эпир темиҫе проектпа та хутшӑнма пултаратпӑр. Ял халӑхӗ ку программа ӑнӑҫлӑ пулнине ӑнланать. Ҫавӑнпа та пуҫарулӑх кӑтартса укҫа пухасси вӗсемшӗн чӑрмавлӑ мар. Сухайкассисем канашласа ҫитес ҫул валли вунӑ проект хатӗрленӗ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме 2 миллион тенкӗ майлӑ кирлӗ пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.